Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Désa Adat Kedonganan ngamargiang upacara mapapada wewalungan magenah ring jaba Pura Balé Agung nemoning rahina Saniscara tanggal 8 Oktober warsa 2022. Upacara puniki wantah pinaka édan karya ngusaba désa warsané mangkin sané pinih kapertama kalaksanayang Désa Adat Kedonganan. Mapapada wewalungan kapuput olih kalih diri sulinggih tur kawantu olih pamangku. Upacara mapapada kadulurin antuk nglaksanayang pabersihan wewalungan sané pacang kaanggén sarana upacara ring pamargi karya ngusaba désa. Selanturnyané wewalungan pacang kaatur ring pamargin yadnya antuk ngiterin catus pata Désa Adat Kedonganan salami ping tiga. Kawéntenan soroh wewalungan sané kawigunayang ring karya ngusaba désa puniki inggih punika kalih ukud kebo, atos, penyu miwah ayam miwah pitik. Atau upacara hari ini yaitu mapapada wewalungan karya. Artinya mapapada itu semua hewan-hewan yang akan pergunakan untuk puncak karya tanggal 10. Jadi pada hari ini diupacarai. Lianan punika, Bendésa Désa Adat Kedonganan I Wayan Merta maosang, ngwedarang yéning karya puniki wantah pinaka pamargi pinih kapertama sané kalaksanayang Désa Adat Kedonganan. Karya inucap kamargiang anutin saking paruman Désa Adat Kedonganan. Karya taler kasarengin olih samian dadia tur makatah pura sawewengkon Désa Adat Kedonganan. Karya ngusaba désa warsané mangkin sampun kakawitin daweg tanggal 30 Agustus sané lintang antuk nglaksanayang upacara matur piuning, kalanturang antuk ngamargiang upacara neteg beras, ngingsah, nyengker désa miwah sétra. Raris ring tanggal 3 Oktober kalaksanayang upacara melasti miwah ring tanggal 4 Oktober kamargiang upacara mapapada wewalungan caru, selanturnyané ring tanggal 6 Oktober miwah 8 Oktober kamargiang upacara mapapada wewalungan karya. Wayan Merta ngawewehin malarapan pamargin karya inucap kaaptiang sida manggih karahayuan tur kasukertan jagat pamekasnyané ring Désa Adat Kedonganan. Karya ngusaba désa puniki yéning anutin awig-awig Désa Adat Kedonganan pacang rajeg kamargiang nyabran 20 kantos 30 warsa apisan. Karya puniki nelasang prabéa 2 miliar rupiah sané rauh saking hasil gotong royong turmaning punia krama. Awig-awig Désa Adat Kedonganan rika kamanggah upacara ngusaba désa niki kalaksanayang 20 sampai 30 tahun. Jadi kalau hari niki ring puncak karya ring tanggal 10 Oktober puniki berarti 20-30 tahun ke depan baru jagi kalaksanayang malih. Nah, terkait dengan niki sekadi atur titiang wau, puncak karya jagi kalaksanayang ring kalih rahina sané jagi rauh niki ring pinanggal 10 Oktober. Usan kénten, ring pinanggal 15 nika jagi kalaksanayang pamuput karya. Upacara mapapada wewalungan inucap taler karauhin olih angganing saking Gubernur Bali, anggota DPD RI Sri I Gusti Ngurah Arya Wedakarna Mahendradata Wedastra Putra Suyasa miwah Madé Mangku Pastika tur PHDI Bali. Ring galah inucap taler kasukserahang wantuan majeng Bendésa Désa Adat Kedonganan. Setelah pandemi, ini upacara ini penting. Tidak hanya sekedar ngusaba desa, tetapi juga mensucikan angga diri masing-masing. Menurut saya begitu. Dengan ini kita lebih percaya diri untuk menatap masa depan. Mudah-mudahan sekali lagi labda karya sida sidan idon dan apa yang menjadi tujuan dari upacara ini betul-betul bisa dilaksanakan. Puncak karya kamargiang ring tanggal 10 Oktober, raris ring tanggal 15 Oktober karya pacang kasineb antuk nglaksanayang mamasar, nyineb, nyenuk, tur nyegara gunung. Riasa, Bali TV.